Le problème, c'est que certaines personnes, vous êtes trop à l'aise avec les animaux, c'est un truc de fou. Vous avez vu à quel point l'éléphant l'a dégagé avec une facilité, j'ai jamais vu ça. Parce que je vous rappelle qu'un éléphant comme ça, un éléphant d'Asie, c'est 6 tonnes. 6 tonnes. Allô, le truc peut retourner une voiture, alors c'est pas un humain qui va le déranger. Et en plus, madame, si t'avais vu les signaux qu'il avait envoyés, au lieu de vouloir faire ta photo Instagram, eh ben ça serait jamais arrivé ce qui s'est passé. Ça, c'est sûrement un éléphant d'Asie. Comme on voit dans la vidéo, il met ses oreilles en arrière. Et quand un éléphant met ses oreilles en arrière, c'est qu'il est vénère. Ou du moins, il est en alerte, il se passe quelque chose. Je vous rassure, la dame, elle va bien. Et après un bon gros choc quand même, et tout va bien. Bon rétablissement, ciao.